Gai dair o becri ffres o'r bain. Ydych llaen o'n unig oes? Oes. Dwi'n mynd i goginio mecryll yn yr hen ddull traddodiadol, Porthmadog, ar ddechrau'r ganrif Sgaws Gabeci. A dwi'n meddwl bod y saws yma wedi dŵad o Portiwgal oherwydd bydda yna lawer o forwyr o'r Portiwgal yn chwilio yn Rhonga Porthmadog fel dirprwyon i ddynion fydda yn cael ei gadael yn wael yn Borthmaddoedd, Newfoundland ac ati. Oeddan nhw'n dod â bwydydd i hunan i gwlad mwyn plesio'r criw a'r capdan. Ac oherwydd bod na waith perygl i wneud ac oedd na anghydfod efo'r iaith, be bydda'r capdan yn wneud ond rhoid y Portiwgis yma yn y gali i goginio'r bwyd a cofn iddo cael rhyw gamsyniad a gwllwn rhyw raff na ddyla fo ddim neu rhywbeth fel hyn. Ac tysa chi wedi Porthmadog ar ddechrau'r ganrif, oedd na amryw o bryda, oedd na ryw flas tramorol anyn nhw. A dwi'n meddwl yn siŵr nag y ffordd yma daethon nhw mewn i Porthmadog achos gwelsach chi monyn nhw ddim ond rownd arfordir criciath a ffordd hyn. Wel, tra bod y mecryll yn ffrio rwan ar y deg, dwi'n mynd i ymlaen i wneud y saws. A mae'r saws yma'n gadwol oherwydd mae wedi cael ei brofi wneud gadw y mecryll yn ffres am ryw wsnos sydd oedd mewn rhywedd cynnas heb roed o'n y ffridge. Peth cyntaf di, da chi'n tafethu weinion. A tra byddach chi'n ffrio nhw rhowch un ddeilan lawrydd. Na hi. A dwi'n mynd i roi dipyn mwy o oil am ei penna, a hwnnw'n oil o newydd. Mae'n bwysig iawn. Neu fydd o ddim mor gadwol a dysa chi ddim yn defnyddio sain neu rhywbeth felly. Cymeryd un gneuan o garlleg, garlic yma. A'i falu o'n fan. A fel mae pawb yn gwybod, mae garlic yma yn rhywbeth cadwol iawn hefyd. O rwan mae'r macrell wedi ffrio ddigon dda. Pan o'n i fachgan, bydda yna hen wr o'r enw'r Jack Pearce, a fo oedd tawn creuar y lle cw. A mi bydda Jack wrth i bodd gwerthu mecryll, ac oedd gen o fo ryw ffordd o weiddi, oedd gen o fo lais fatha ffogorn yn o'r rhonga. A mi fydda'n gweiddi fel hyn, mecryll ffres, cefna fel cefna ffarmwrs a bolia fel bolia tafarnwrs. Wedyn o pawb yn gwybod bod na fecryll wedi dod i mewn. Dyna nhw. O rwan. Dipyn o butur. A dipyn o halan. Wel rwan ydw i am roed llond 2 ddwy fwr o finegr gwyn. Finegr gwirodol ydy hwn. Oherwydd dydy o ddim yn mynd i gadw ryw dda iawn os rowch chi'r finegr brown am benno. Codi dymherydd oedd yn jyst beth bonffrio dipyn ysgam ac iddo gymysgu. A rwan ydw i'n mynd i orchuddio'r pysgod yma efo'r saws. A mae o'n bwysig ddychrynllyd, neu mi oedd yn yr hen adag pan oedd na ddim fridge i roed pethau, y bo chi orchuddio'r cwbl
Fel na fedra pryd ddim dŵad a chwthu yna fo. A fel dwi'n dweud, pan oedd pobl, fedra nhw ddim toflyd pysgod I ffwr, ac oedd o'n gwneud pryd ardderchog ac yn cadw fel hyn. A wedyn rhoed o mewn lle oer I gyfro fo rwan, a adael oeri, a ges I gael hwn efo tamad o swpar yn oer, wel mae o'n ardderchog.